Ya, ada kangkung, ikan laut sedikit lagi, bagian sana-sana yang enggak, ada kubis, ada sawi, ada kacang panjang, petai dikit, ada semua lengkap ya hari ini. Ready di tempat jualan tun itu. Ya, ada sayuran yang lengkap juga ya. Lumayan lengkap sih hari ini. Hari ini lengkap, semua lengkap, semua lengkap. Silakan datang ke Desa Gelombang, Kabupaten Gunung Kidul. Terima kasih.